السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة إن شاء الله هنحل كتاب المعاصر الفصل الدراسي الأول 2022. عنواننا مع أول عنوان معانا يونت 1 coming home العودة للمنزل، اللي محتاج شرح اليونت بالكامل، القواعد والكلمات. كل ده هتلاقوه أسفل الفيديو في صندوق الوصف أو فوق اختار قائمة تشغيل الصف الثاني الاعدادي، هتلاقي كل الفيديوهات شرح الوحدة الأولى وحل كتاب المدرسة، كل ده موجود. وطبعا ما تنسوش هنعمل زي ما كنا بنعمل السنة اللي فاتت اللي كان معانا، هنسيب أسئلة النهاردة واحنا بنحل وهنتظر إجاباتكم في التعليقات. ويا ريت ما ننساش نكتب اسمنا، واللي حابب يكتب المحافظة علشان نقول اسمه في فيديو يونت 2 الفيديو بتاع الوحدة التانية، نقول أسماء كل الناس اللي شاركت معانا، واللي عنده أي مشكلة يكلمني في الكومنتس، وهسيب لكم رابط القناة بتاع المرحلة الابتدائية برضو في صندوق الوصف. بدايتنا هتكون من بيج 23. حسن has a or an today with the manager for the new job. عشان الوظيفة الجديدة عنده روتين، نظام يومي، كلاس، فصل، انترفيو، مقابلة، وطريق طبعا انترفيو. أيمن lives in a big of flats in Cairo، في عمارة سكنية. lock block rock clock طبعا block of flats. Doing the same thing every day is called a daily. لما تعمل نفس الحاجة كل يوم ده اسمه daily. meal وجبة، روتين نظام يومي، repeat يكرر، read يهدد طبعا ده روتين. الأخبار is a newspaper weekly. الأخبار دي جريدة أسبوعية. yearly سنوية. monthly شهرية. daily طبعا الأخبار والأهرام والجمهورية جرايد يومية. I don't phone my friends. ما اتصلتش بأصدقائي. I always know them. text ببعت لهم رسائل. mix يخلط. fix يصلح. try يجرب طبعا text. Come and sit on this comfortable for people can sit on it. تعالى واجلس على هذه، أربعة ممكن يجلسوا عليها. armchair كرسي بمسند. cupboard دولاب. sofa كنبة. chair كرسي طبعا اجلس على هذه السوفة. My mom always my breakfast. makes gives does deletes يعمل الفطار طبعا make breakfast. They don't like football. They not tennis. buy يشتروا. spend يقضي. prefer يفضل. go يذهب طبعا prefer. I always sit next to the same person in my at school. بجلس جنب نفس الشخص في النقط في المدرسة. في lessons ways routines weekend في الحصص. Taking photos is one of my. التقاط الصور interests اهتمامات. subjects مواد. text رسالة نصية. blocks عمارات طبعا interests يعني أهم الهوايات. 24 My father goes to work early. بيروح المدرسة بدري so he not home before we get up. text mails deals leaves يغادر قبل ما احنا نستيقظ. This sells delicious bread. بيبيع خبز لذيذ and cakes وكيكة. butchers الجزار. bakers الخباز. chemist صيدلي. grocers البقال. bread وكيكس يبقى البيكرز. I met علاء on his home this evening. في طريقه للمنزل. path ممر. street شارع. way طريق. wide يعني عريض. way طبعا في طريقه إلى. on his way. On Saturdays I always drive my children to the park. on Saturdays at in for طبعا أيام السبت يبقى on Saturdays. سلمى always to school early. gets talks wants studies طبعا gets to school. My mother wants me to here with the housework. give dive help do طبعا عايزاني help her with the housework أساعدها في العمل المنزلي. 29 On Saturdays I always up at 11 o'clock. get getting I'm getting طبعا always من علامات الدالة على المضارع البسيط، ومفيش حاجة بتدل على الماضي. مع الجمع اللي هو الI بنسيب الفعل بدون أي إضافة. مريم often غالبا TV in bed. often مضارع بسيط. مريم مع المفرد بنضيف S. watch watches watching watch is watching طبعا watches. حمدي drink coffee for breakfast. doesn't don't isn't hasn't محتاجة verb زائد ing. طبعا حمدي doesn't ولا don't. حمدي ياخد doesn't عشان بعدها مصدر. not you live in a block of flats or somewhere else. عايش في عمارة ولا مكان تاني. does you live
are you live do have طبعا do you live عشان هنا ده مصدر are محتاجة verb زائد ing. not does دينا get to school by bus بالاتوبيس. when متى بالاتوبيس. who من بالاتوبيس. how كيف بالاتوبيس. why لماذا طبعا how. my cousins ولاد عمي text me they text me every day كل يوم بيبعتولي. يبقى sometimes أحيانا usually عادة never أبدا always دايما طبعا every day يبقى always. I my homework before I have my dinner. I usually do usually does usually. الأي جمع يبقى لازم do عندي هنا do و do. طيب نختار usually do ولا do usually ظروف التكرار بتيجي قبل الفعل الرئيسي يبقى usually do. لو عندنا am with و are كانت بقت العكس يعني مثلا I am always. Big 30 not Mr. Brown work on Sundays. Yes he does. هنا مجاوب ب does يبقى احنا هنسأل ب is does did has طبعا does. not how not do you go to school 5 times a week 5 مرات في الأسبوع. how many كم عدد. how much كم الكمية. how often كم عدد المرات. long كم المدة طبعا how often. do you get up early every day. yes I بيسأل بدو يبقى احنا هنجاوب بدو. they talk at the classroom to listen carefully. they aren't they don't they do they doesn't. ازاي بتتنفى طبعا بدونت ولا بدازنت طبعا they don't. not ready for the exam. yes I am مجاوب بام يبقى are we do you are they are you طبعا are you. هل انت جاهز للامتحان؟ قال yes I am. بعد كده نعمل correct للفعل اللي بين الأقواس. I often listens to music on my way to school. often مضارب بسيط. listens هنحوش منه الاس. ليه حوشنا منه الاس؟ عشان الاي. مع البلورال مع الجمع مش بنضيف حاجة. what you do to have fun علشان تستمتع يبقى what do في الأول you do. فعل مساعد فاعل فعل. My dad and I play sometimes chess. مش مترتبة احنا قلنا ظروف الدرجة تيجي في الأول وبعدها الفعل. حمدي not drink coffee for breakfast عايزين ننفي حمدي مفرد يبقى نقول doesn't drink. not مريم do the same thing every school day. مريم مفرد يبقى نسأل does. تامر always is helpful. طبعا هنعكس عشان ده am with و are is always. The sun never rises at night. في المساء. الشمس مفرد never rises. عشان الشمس مضارع بسيط بنضيف is. How often he visit his uncle. كم مرة هو زار عمه. how often يبقى لازم فعل مساعد does وادي هي موجودة والفيزيت زي ما هي في المصدر. not does يوسف go to school by بس بالأتوبيس يبقى كيف how. does سلمى play tennis. no she طالما نفينا no she ادي does نفي does doesn't. بعد كده وصلنا لتمرين على الدرس الأول والتاني 34. سؤال طبعا استماع اتدربنا عليه في الصف الأول كتير جدا هسمعكم وبعد كده نحاول نحل مع بعض. Today interview is between Sharifa and her family. Sharifa is my best friend. Sharifa's family consists of 5 persons. They get up at 6:30 a.m. أول جملة what is the interview about. قلنا شريفة ومين والفاميلي. شريفة is my best friend. العيلة بتاعت شريفة قلنا 5 بيستيقظوا الساعة 6:30 a.m. 6:30 صباحا. السؤال التاني سؤال المحادثة. لين asking رقية about her daily routine عن نظامها اليوم. Can I ask you some questions. ممكن أسألك بعض الأسئلة. طبعا هتقول لها مثلا yes of course. اللي عنده مشكلة سنة تانية في سؤال المحادثة في فيديو اسمه حل المحادثة في سهم كده أسفل الفيديو دوس عليه هسيب لك كده رابط اسمه حل المحادثة خش شوف الفيديو هتلاقي فيه كل شرح ازاي تحل أي محادثة بطريقة سهلة.
I get up at 6:30 a.m. بقوم الساعة 6:30. يبقى هنا عايزين سؤال. هنا طبعا الساعة 6 ده وقت، يبقى متى؟ ممكن أقول when، وممكن أقول ما الوقت what time. الفيديو اللي أنا بقول لكم عليه ده بقى فيه ازاي تحل محادثة. get فعل ما فيهوش اس هنجيب له do. الفاعل I يحول إلى you، والمصدر get up. What time do you get up? What do you usually do before going to school? بتعمل ايه قبل ما تروح المدرسة؟ طبعا دي ممكن أي حاجة. I have a shower, I have breakfast، بتناول إفطار. بعد كده سألنا سؤال yes I sometimes listen to music. أحيانا بسمع موسيقى. نشيل yes. listen ما فيهوش اس، يبقى do you listen to music. هل أنت بتسمع موسيقى؟ قال له أيوة أنا بسمع وأنا رايح فين؟ المدرسة. What activity do you do every week؟ إيه النشاط اللي أنت بتعمله كل أسبوع؟ ممكن بمارس رياضة، مثلا I play sports. وصلنا بقى دلوقتي لتمرين الاختيارات، وده أول واجب هسيبه لكم السنة دي سنة تانية. اللي مش عارف النظام هسيب لكم مجموعة جمل ورا بعض، هتكتب لي الإجابات بس بالترتيب في تعليق، ويا ريت تكتب اسمك، ولو حابب تكتب المحافظة. ان شاء الله الفيديو اللي جاي هكتب اسماء كل الناس اللي شاركت باجابات صحيحة في فيديو يونت 2، يعني ان شاء الله فيديو يونت 2 ان شاء الله تشوف اسمك في الفيديو. يبقى انا دلوقتي هسيبه واجب وهحله معاكم برضو ان شاء الله في الفيديو القادم، وهرد عليك في التعليقات لو في حاجة مش مظبوطة. Last week I had a or an with Dr. مجدي يعقوب. عملت ايه مع مجدي يعقوب؟ شوف الاختيار المناسب. Not my friends every evening is one of my interests. دي إحدى interests يعني اهتماماتي. نقط صداقات. شوف بقى تكوين الصداقات أو مراسلة الأصدقاء. تالت جملة معانا What do you do to not fun? I play chess. يستمتع يعني حاجة fun. I prefer sitting on the it's more comfortable than the chair. أريح من الكرسي. I much time reading on the sofa yesterday. قضيت وقت كتير في القراءة. Egypt is the most important in Africa. مصر تعتبر ايه؟ At we have our sandwiches and play in the playground. وبنلعب. What do شريف and her dad in the evening؟ في المساء. My parents drink tea with meals. They don't like tea. مش بيحبوا الشاي. آخر جملة في الواجب people usually work on Fridays. بيشتغلوا يوم الجمعة. السؤال اللي بعده تصحيح، حلو مع بعض. What does you like to study؟ طبعا اليو هتاخد do. Where often do you play tennis؟ ما how often. It never rain in summer. it مفرد يبقى rains. He often do homework at home. طبعا هي مفرد يبقى he does. والباراجراف متجاوب في نهاية الكتاب. Page 42. Our new house in the country. بيتنا الجديد في الكانتري near a railway. بالقرب من railway line. letter number house خط سكة حديد railway line. My uncle has a in his garden to water his plants. عشان يروي النباتات. عنده تيب شريط. لاب تاب طبعا عنده صنبور أو حنفية اللي هو تاب مش شريط لاصق. I live in a city. أنا عايش في مدينة but my grandparents لكن أجدادي live in a small in the country. village قرية. island جزيرة. playground ملعب كورت ساحة. village. There was a railway accident in Sohag last year. كان في حادثة في سوهاج. حادثة happy سعيدة. terrible فظيعة وسيئة. excited حماسي. proud فخور طبعا terrible. I do the same thing at the same time every day. بعمل نفس الحاجة في نفس الوقت كل يوم. in my not day. terrible attractive intelligent typical. طبعا بعمل نفس الحاجة في typical day يوم معتاد أو نمطي مفهوش اختلافات. farmers الفلاحين their animals every day. حيواناتهم كل يوم. mind send feed lend. طبعا farmers feed بيطعموا حيواناتهم. she helps her mother feed the on the farm. hippos foxes goats fish. هي بتساعد مامتها بانها بتطعم الجوتس الماعز ولا فرس النهر ولا الثعلب ولا السمك. shall I help you not your box؟ no thanks.
ممكن اساعدك في نقط الكتب؟ لا شكرا. carry احمل، try يجرب، cry يبكي، هاري يسرع. طبعا carry يعني يحمل. الجملة اللي بعدها بيقول لي it has a large full of flowers and trees مليء بالأشجار والأزهار. garden حديقة، fountain نافورة، time وقت، factory مصنع. طبعا garden. I the same room with my brother at home أنا نفس الغرفة مع أخويا في البيت. dive يغوص، deliver يسلم، share يتشارك أو يتقاسم، live يعيش. طبعا share. The old man's note gives me more information about his life. box صندوق، letter خطاب، بروفايل بتاعه، ايميل الايميل. طبعا البروفايل. I did a or an about the dinosaurs online for a science lesson. عن الديناصورات على النت عملت article مقالة، research بحث، بيكنيك نزهة خلوية، بروفايل يعني بروفايل. طبعا عملت research. We travel to many countries to have a lot of. احنا بنسافر بلاد كتير علشان نعمل adventures مغامرات، gardens حدائق، roads طرق، lives يعيش. طبعا a lot of adventures يعني مغامرات. You should be careful the knife من السكين لازم تكون حريص. of to with on careful with. It's polite to say sorry when you something wrong. من الأدب إن أنت تقول آسف لما نقعد شيء خاطئ. have help make do. طبعا do something wrong. The police took the thief away his home to prison للسجن. from at to on. طبعا from his home من منزله للبريزن اللي هو السجن. Page 45. Not you got that game called odd one out. استخرج حاجة بره اسم اللعبة. got do بتاخد got، can have did. طبعا have you got. Of course you can to my house later. comes came coming come. can بيجي بعدها المصدر يبقى come. ممكن تيجي بيتنا بعد كده. shall I بيجي برضو معاها مصدر. you some water. brought يحضر brings bringing bring المصدر. طبعا bring. 46. Not I have a glass of water please. can have did had. طبعا can I have ممكن أشرب مية. have you a watermelon grandma بطيخة. get gets got getting. طبعا have you got have got و has got. what shall I قلنا shall بيجي مع المصدر. did does doing do. has he got an umbrella هل هو معاه شمسية؟ no he not. no he ايه بقى؟ can't hasn't doesn't have doesn't. طبعا هنا بيقول لي has he no he hasn't. not we eat here حسن yes that's a good idea. ايه اللي بتستخدم في الاقتراح في دول؟ have where are shall. طبعا بتستخدم في suggestion الاقتراح shall. can you carry this heavy box no I بيسأل بكان وبيقول لي no يبقى no I can't. not you help him with the housework. have can does are. طبعا can you help him. تصحيح الخطأ shall I help بس قلنا shall بيجي بعدها المصدر يبقى help. not your father got a computer الأب ما ياخدش have ياخد has عشان الأب مفرد. can we sit next to the window no we not can't. طبعا no we can't على طول. what you have got in your bag في الحقيبة اللي معاك. طبعا what have you got you have فعل مساعد فاعل. did عبد الله play chess yes he can يبقى نسأل بكان مش بدid. I shall get you a drink معمولة سؤال يبقى المفروض نبدأ بشال الفاعل I get هنرتبها. can you helping قلنا كان بيجي بعدها المصدر يبقى help. shall we to have قلنا shall بيجي معاها المصدر يبقى shall we have. lunch together good idea. page 49 49. علي tells تامر about his new house كلمه عن بيته الجديد. I moved to a new house تامر رحنا بيت جديد. قال له a new house وسأله سؤال قال له it's in Alexandria إنه في اسكندرية يبقى where فعل مساعد موجود اهو is it أين هو. fantastic when did you move there اتحركتوا امتى هناك؟ قال له حاجة هندي وقت. سأله سؤال تاني قال له it's a large house يبقى أي وقت هنا
ممكن اقول له two مثلا weeks ago، منذ قد ايه؟ منذ اسبوعين. لازم اجاوب حاجه ماضي عشان هو سألني ماضي. قال له حاجه، قال له yes it's a large house، نعم انه كبير، يبقى is it large او is it big، هل هو كبير. with a garden full of flowers. do you like flowers؟ هل بتحب الفلاورز؟ not my favorite hobby is planting flowers، يبقى هنا قال له yes. and you، طب وانت؟ وانا برضو ممكن اقول له me too. me too يعني وانا ايضا. السؤال التاني my are fathers and mothers or my parents، my grandchildren، my grandparents، my parents، my cousins. طبعا اللي هم الفازر والمذر بتوع الوالدين دول الأجداد اللي هم الجراند parents. the opposite of beautiful، عكس كلمة جميل is funny مضحك happy سعيد busy مشغول ugly طبعا قبيح. not gives us milk كان بيدينا لبن ولحمة. lions الأسد، giraffe الزرافة، chicken الفراخ، goat اللي هي الماعز. the girl helped her mother the chickens الفراخ. feel يشعر، fail يفشل، feed يطعم، fall يسقط طبعا feed. thieves اللصوص are always taken away بيتاخدوا لفين؟ لسكول المدرسة، hospital مستشفى، prison السجن، factory المصنع طبعا prison اللي هو السجن. this week we are going on a in الأزهر park picnic نزهة خلوية، flight طيران، voyage في البحر، journey رحلة طويلة طبعا نزهة خلوية قصيرة picnic. how did you feel when you moved to the new house؟ so moved carried told ينتقل إلى يعزل يعني يروح مكان جديد اسمها move to. page 50 صفحة 50 has أحمد a lot of water؟ yes he has. get gets getting got have got وhas got. shall we to the beach tomorrow؟ went go going goes. قلنا shall بيجي معاها المصدر يبقى go. has حبيبة got a pen؟ no she بيسأل بهاز يبقى هنجاوب بهاز يبقى she hasn't. hi shall we played؟ قلنا shall بيجي معناها المصدر اهو. have you have you got. I can ask you some question please، وهنا سؤال يبقى can I. do we go swimming؟ it's a good idea إنها فكرة جيدة يبقى shall we go swimming؟ it's a good idea إنها فكرة رائعة. page 59 please turn on the I want to read the story in bed. من فضلك شغل النوت أنا عايز أقرأ القصة في البيت في السرير. لام لحم خروف، لام اللمبة، كاربت سجادة، ميرور المراية، لام. mom told her son to wash his face in the يغسل وشه في البيسن، حوض، واشر، curtain، ستارة، ميرور المراية، بيسن. are used on windows to keep out the light تستخدم على الشبابيك عشان تحجب الضوء تبعد الضوء. carpet سجادة، curtains ستارة، mat سجادة، pills جرس طبعا curtains. we keep our clothes in a بنشيل ملابسنا في الفريج، الثلاجة، wardrobe الدولاب، shelf الرف، صوفة الكنبة طبعا wardrobe. ودلوقتي هنروح لصفحة 60 صفحة 60. we use to cover the floors عشان نغطي الأرضية. carpets سجاد، curtains ستاير، drawers أدراج، clothes ملابس طبعا الفلور الأرضية محتاجة carpets يعني طبعا سجاد. we can put some of our clothes in the chest of اللي هي خزانة بأدراج، windows شبابيك، armchairs كراسي، basins أحواض طبعا chest of drawers خزانة ذات أدراج. in my bedroom there is a gray I sit and read my book there بجلس وبقرا الكتاب. cupboard دولاب، wardrobe دولاب، armchair كرسي بمسند، mirror مرآة طبعا armchair. الفيوم is a large city مدينة كبيرة with beautiful nature reserves محميات طبيعية مجاورة nearby near next up طبعا قريبة أو مجاورة اللي هي طبعا nearby. when they open the curtains لما بيفتحوا الستاير there is always lots of in the room moon sunlight darkness study طبعا لما بيفتحوا curtains there is always lots of بيدخل ايه طبعا ضوء شمس اللي هو sunlight. نشوف كده الاختيارات تاني. moon قمر sunlight darkness study.
الجملة اللي بعدها بيقول لي what's your I am Egyptian أنا مصري. nationality جنسية address عنوان subject مادة birthday عيد ميلاد طبعا what's your nationality. There is a colorful carpet في سجادة ملونة on the flood فيضان cushions whole floor على الأرضية. We always talk online بنتكلم online but we have never met عمرنا ما تقابلنا. He is my classmate زميل دراسة بين friend صديق مراسلة partner شريك brother أخ طبعا بين friend. I like to sleep with curtains the air is fresh أنا بحب أنام والستاير لأن الهواء نقي. happy سعيدة closed مقفولة open مفتوحة lively طبعا open. There is a breakfast after the first lesson break class play طبعا في break يعني راحة أو فسحة. My school is a short from my house. picnic نزهة خلوية walk تمشية talk كلام look نظرة طبعا walk. I get up early wash my face أغسل وجهي and get for school dressed reserved slept walked يرتدي ملابسه get dressed. بعد كده عندي 63 عندي تمرين listen استماع سمعكم كده نحل مع بعض. Sam is sending an email to Dan. Sam is from Germany. Sam doesn't have breakfast before school. In Sam's schools في مدرسة Sam they have 8 lessons every day. Not is sending an email to Dan طبعا قلنا Sam. Sam is from Germany. Sam doesn't have breakfast. In Sam's school they have 8 lessons every day. سؤال choose. Most countries معظم الدول are interested in مهتمة to keep and protect animals عشان تحافظ وتحمي الحيوانات. rivers أنهار nature reserves محميات طبيعية mirrors مرايات bookstores طبعا nature reserves. You can see yourself in the ممكن تشوف نفسك في السوفا كنبة book shelf رف الكتب mirror مراية carpet سجادة طبعا mirror. This book is mine الكتاب ده ملكي. it to me works يعمل brings يحضر treats يعامل belongs to me يعني إنه يخصني. Can I the door please? No there is much noise. Can I open? Close clap take طبعا can I open the door. My favorite are math and English الرياضة والإنجليزي subjects مواد sports رياضات hobbies هوايات risks اهتمامات طبعا دول subjects. It's good to do some exercise in the morning إنه good tool أداة idea فكرة equipment معدات factory مصنع طبعا it's a good idea يعني إنها فكرة جيدة. The color of the curtains the carpets deals يتعامل traits أو يتعامل plays matches طبعا matches the carpets يعني ماشي مع السجادة. There is a lamp هناك لمبة to the desk next to behind to back to front to اللي بتاخد حرف الجر to طبعا كلمة next. 64 The bed is in front of the wardrobe السرير أمام الدولاب. This means that the wardrobe is not the bed. Next between behind before ده معناه إن الدولاب نقط بالنسبة للبيت يبقى behind خلف. I play computer games my brother at from with to طبعا مع أخي. تصحيح خطأ thank you for be my pen friend لكونك صديقي يبقى for بيجي بعدها الفيرب زائد ing thank you for being. داليا gets up always at 6:30 مش مترتبة طبعا هنبدأ ب always في الأول. always gets up. has Sam get اسمها has got و have got. shall we قلنا بيجي معاها المصدر ده went هنرجعه لأصله هيبقى go to the cafe together. وبكده نكون وصلنا لاختبار كامل على unit 1. طبعا سؤال استماع. شهانة is from India. شهانة shares a room with her sister. شهانة lives in a village. شهانة family get up early. يلا كده نشوف. شهانة is from المفروض تكونوا حليتوا India. شهانة shares تتشارك الغرفة with her sister مع أختها. شهانة lives in the village في القرية. شهانة family get up early تستيقظ مبكرا. السؤال التاني سؤال المحادثة. أيمن is asking أشرف about his life بيسأله عن اللايف بتاعته
يعني عن حياته. Hi أشرف, do you live in a block of flats or somewhere else؟ عايش في عمارة ولا في مكان تاني؟ قال له حاجة، قال له not، قال له to have fun I usually play computer games. يبقى هنا هنختار مكان العيشة. ممكن أقول I live in a village. لا مثلا أنا عايش في قرية. سأله سؤال to have fun علشان استمتع I usually play computer games. يبقى بتعمل ايه؟ what do you usually؟ ايه اللي انت عادة do to have fun؟ عشان ما تحب تستمتع بتعمل ايه؟ قال له بلعب games. what exercise do you do every week؟ ايه التمرينات اللي بتعملها كل يوم؟ قال له حاجة، قال له how often do you play football؟ يبقى قال له I play football، كرة الايه؟ القدم. قال له كم مرة بتلعبها؟ مثلا 3 times a week أو twice a week، 3 مرات في الأسبوع. not my favorite footballer is Messi، لاعبي المفضل هو ميسي. يبقى who is your favorite؟ من هو الفيفوريت player أو footballer؟ اللاعب المفضل بالنسبة لك؟ قال له ميسي. السؤال الثالث معانا comprehension القطعة. my name is هيثم and this is my house. my house quite big، لحد ما كبير. it has got 2 floors، دورين، a ground floor الدور الأرضي and a first floor. it اللي هو المنزل has also got an attic، في غرفة في السطوح and a basement وفي bedroom. on the ground floor في الدور الأرضي there is a hall، صالة، kitchen مطبخ و living room غرفة معيشة. a big dining room غرفة تناول طعام and a toilet وحمام. On the first floor there are 3 bedrooms، 3 غرف نوم، 1 bathroom حمام أو 3 غرف حمام and a big corridor وطرقة كبيرة. My bedroom is between، غرفتي بين ال parents bedroom غرفة الوالدين and the bathroom الحمام. My sister's bedroom غرفة أختي is in the front of mine قصاد الغرفة بتاعتي. I love my bedroom، بحب غرفتي but I also like the attic، وبحب الاتيك. in the attic في الغرفة بتاع اللي فوق السطوح I keep some of my books، فيها كتب and my old toys وألعاب القديمة. I like to spend my time there، بحب أقضي وقت هناك because it's large، لأنها large كبيرة and there is a big sofa وفي كنبة كبيرة هناك there where I sometimes take a nap، أحيانا بآخد take a nap يعني أخذ قيلولة يعني بريح. in the basement في البدروم we keep the washing machine، عندنا الغسالة the drying machine وآلة التجفيف and the old things والحاجات القديمة. At the back of the house في آخر المنزل there is also the garage where my parents park the family car، بنشيل العربية هناك and a lovely garden وفي حديقة جميلة with many green spaces مساحات خضراء كبيرة flowers وزهور 2 swings و2 مرجيحة and a swimming pool وحمام سباحة. I love my house so much، بحب البيت جدا. It's very comfortable يعني إنه مريح جدا. أول سؤال معانا what is the best title؟ ما هو أفضل عنوان for this passage لهذه القطعة؟ هو ممكن طبعا بيتكلم عن هيثم، المنزل بتاعه house. Why do you think هيثم like the attic؟ ليه بيحب الاتيك؟ ممكن نقول because أو as he، لأنه keeps بيشيل إيه هناك فوق؟ هو البوكس بتاعته and toys وألعابه القديمة in it. ممكن حد يقول it's also large وإنه كبير برضو تمام. What does the underlying pronoun at refers to؟ كلمة it بتشير لإيه؟ طبعا لهيثم the house، لمنزل مين؟ هيثم. The opposite يعني عكس the underlined word large، عكس كلمة large is wide واسع long طويل small صغير sad حزين، طبعا عكس كلمة large small. The toilet is in the الحمام فين؟ في الهول، في الصالة، في الجراوند فلور في الأرضي، second floor الدور التاني basement في البدروم طبعا في الجراوند. There are 2 in the garden، الحديقة فيها 2 slides bathroom swings pools طبعا swings. السؤال الرابع في امتحان الانجليزي تشوز. The market is a short from my house. talk walk draw make طبعا تمشية أو فترة مشي قصيرة. I don't have coffee، أنا لم أتناول كافي before breakfast. before is the opposite عكس كلمة before قبل back after next last طبعا after يعني بعد.
71. You can see yourself in the ممكن تشوف نفسك في الوردروب في الدولاب في اللمبة mirror الملاية كبر دولاب طبعا mirror. My friend is sending me a message on my phone. Research بحث text picnic street رسالة نصية text message. The word attractive اللي هي جذاب means ugly قبيح beautiful جميل dirty قذر terrible فظيع طبعا beautiful يعني جميل. Every bathroom كل حمام should have a to wash in it. basin basket pencil rubber طبعا هو هنا بيقول ان كل حمام المفروض يكون فيه basin حوض. criminals المجرمين must be sent to لازم يروحوا اليونيفرسيتي الجامعة hospital مستشفى prison السجن school مدرسة البريزن. where does شهانة أين شهانة في does يبقى لازم infinitive فعل في المصدر. lives living to live live طبعا live. A و B بيكلموا بعض. not your father got a computer في got يبقى هناخد يا إما have got يا has got. أشوف هنا ده المفرد الأب مفرد يبقى has your father got a computer yes he has. Students go to school on holidays always usually sometimes never روحوا المدرسة في الأجازة طبعا never. تصحيح الخطأ Alex walk to school with his brother every day كل يوم بيروح المدرسة مع أخوه طبعا every day مضارع بسيط Alex مفرد يبقى walks. We have get طبعا قلنا have got و has got fish or chicken with rice. شهانة not live in the city عايزين ننفي شهانة مفرد يبقى doesn't live لا تعيش. lean works usually قلنا مش مترتبة طبعا ظروف التكرار بتيجي قبل الفعل ما عدا verb to be يبقى usually works on Saturdays. بعد كده عندي paragraph عن the home you want to live وده مجاوب البيت اللي انت عايز تعيش فيه. اي حد عنده اي مشكله في شرح في قاعده معينه في مذكره اي حاجه يكلمني في الكومنتس يكلمني في التعليقات واسيب لكم رابط الصفحه بتاعتي اللي حابب يكلمني على الخاص برضه هتكون موجوده في صندوق الوصف. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.